Со Хаджимурадов Ӏумар ву-кх со, дуй хьуна, 36-й годера ву. ТӀаккха Сибрех доьлхуш, дуй хьуна, мел хӀун дийчи, 5-6 шо, 7 шо кхаьччахь, иштта хилла со, первый классехь вара со доцдеш, дуй хьуна. ТӀаккха иштта хан хилла сан. ДӀадоьлхур хан суна дага муха йогӀу, аш сайн дага догӀуш дерг дуьйцур ду, аша шуна хаа дика ду иза. ХӀокху Шела чу массанхьа а баьхкина салтий ма бара, массо а меттехь, дуй хьуна, хӀун ду ца хууш. Иштта дӀа, дуй хьуна, оцу агӀор бошмашкахула, дуй хьуна, хьадогӀуш дара цхьа кхо-диъ адам, дуй хьуна. Тхуна дага догӀу, тхан хӀокхуза кхин цӀенош дара тхан меттехь, дага догӀу суна. И тхан дерришна бераш долу чу баха уьш. И тӀехьара Махьмуд зуда яра, мечиг яра иза, дуй хьуна, Асет бохуш, Сулайман Махьмуд зуда, мечиг ма яра Асет бохуш. И хьалха а яьккхина, баьхкина шо вай дерришна бераш Ӏусамай чу. ТӀаккха тхан нана а цу чу кхайкхи, хӀокху юкъа кхочур зударий цу чу кхайкхи, веа вешин зударий бара, цу чу кхайкхина цара. Ӏуьрре сатосуш, иштта ламазан нах хьалагӀотта хан ю иза. ТӀаккха уьш чу кхайкхи, уьш хьа ца баьхкича, со а тӀаьхьа вахана царна цу чу. Чу витар, чуьра ара ца валийтар цара, чу витар, чу вогӀу. ТӀаккха со а вахана тӀаьхьа, дуй хьуна. ТӀаккха оцу Асете дуьйцу цара, ша гӀазкхийн мотт дуьйцу, дуьйцу, дуьйцу. И дийцича тӀаккха юха Асета схьа дуьйцу тӀаккха хӀокху зударшка, дуй хьуна. Иштта, иштта, бах, хӀара а ду, и а ду, иштта, дуй хьуна, дӀадохуьйту а бах, хӀара а ду, аьлла. ГӀо, аьлла, хӀокху зударий маьхьарий дели тӀаккха, дуй хьуна. Боьлхуш маьхьарий дели, церан дагӀа а даха. ТӀаккха юха маьхьарий даьлча, тхан ненан вешин йоӀ яра кхуза еана, буьйса яккха еана, дуй хьуна. Иза сан хенара иштта жима йоккхур йолуш яра. Иза эциг еа, и чу ца йити, цара чу ца йича, тхан нанас элира: «Ва, Зулпа, тхо Сибрех дохуьйтуш ду», аьлла. И дӀаяхьа. Оцу юккъехула дӀаиккхина, дӀаяхана. И хиллера, салтий говраш кӀел дӀало юьйш, цара ца йохуьйтуш дӀакхаьчна яра иза, дуй хьуна. Тхо Сибрех дохуьйтуш ду аьлла, тхан нанас чуьра ара мотт. Иштта цара иза дина дага догӀу суна. ТӀаккха юха и салтий массо а чохь цхьацца шишша чу вахана вара, массо а чуьра ара баха лап аьлла, дуй хьуна. А божарий ша бегге дӀагулбина бара, хьуьлла ишколе маьӀ-маьӀне, дуй хьуна, баккхийнаш дӀагулбина бара, гӀаш такхор верг божарий, дуй хьуна, хӀетта тхо кегий долуш, тхо ца гулдинера цара. ТӀаккха уьш а вай нах цхьаццанхьа дӀагулбинчул тӀаьхьа бен ара а ца бехира цара уьш. ТӀаккха тӀе бахкийтира. Иштта, дуй хьуна, хӀокху кешнашка цхьаццанхьа цхьацца шишша чу веара и салтий. Чу веача тхан нана цхьана а хӀуманах куьг тухуш яц, цхьана а Ӏайгах куьг ца тоьхна тхан нанас, дуй хьуна. ХӀетахь, дуй хьуна, дика бахам, хӀума, гомашнаш даьхни, чохь тӀехь долуш дара тхо доцдеш, дуй хьуна. ТӀаккха оцу салтичо тхан ворда дӀа а йожийтина, тхойшинга тхойшиъ жима ворда дӀа а йожийтина, оцу тхан чуьра ши чамда а тӀейилли, тӀаккха и аьшка-маьнге тӀехь долу шаршу схьа а эцна, и мотт-гӀайба ша ерг яхьа а яхьна, тӀе а йиллина, шад бина цо, яхьа а яхьна, шад бина цо. Ша чу ерзийра цо, тхан хьаэца стаг ма вац. ТӀаккха иштта цо вордан тӀе йиллина, и ши чамда а оцо вордан тӀе йиллина, оцу салтичо. ТӀаккха ахьар дӀа схьа а, дуй хьуна, иштта кхетийна цо. Тхов тӀехь ду ахьар, дуй хьуна, тхойшиъ хьалавеана, со жима, тхан ваша а вара, со а вара, тхойшиъ бераш ма ду тхо. ХӀетахь, бакъдерг аьлча, Дала делла хьал дацара нахехь мецхан, хӀетахь ма яра, дуй хьуна, дӀадахале а яра цхьаболчухь мецхан. И ахьар, дуй хьуна, галеш чу а доьхки, оцу салтичо тхойшинца, дуй хьуна, тхов тӀе хьале а ваьлла. Валлахь, харц ма дац иза. Юха тӀаккха уьш охьадаха меттиг яц, зударшка ала, дуй хьуна, аьлла, иштта а веана, тӀаккха, дуй хьуна, хӀа-хӀа, уьш цхьаццанхьа боьлхуш, бекаш лелаш ма бу. Аса бан цхьаьна, иштта боьлхуш лелаш ма бу, ша бега дӀай-схьа уьдуш лелаш бу. Оцу салтичо гӀо а деш, тхан тахана цхьа девешин зуда схьа а еана, и ши гали ахьар охьадаьккхина, хьадаьккхина, и шиъ тӀедилли, оцу салтичо дерриге хӀокху кешнашкахь ца хиллера кхин ахьар долуш, дуй хьуна. И тхан шина галех ахьар дӀакхечира тхо доцдийча, дуй. Иштта, дуй хьуна, дӀагулдина тхо, дӀадахана тӀаьххьара гӀумагӀ тесира цо, оцу салтичо оцу ворданах дӀатесира цо и гӀумагӀ. ХӀинца дагадогӀуш Ӏа-кх со, дуй, и бусалбанех стаг хилла иза, дуй, сан хетарехь. И гӀумагӀ вай лела ма йо бусалбанаш, дуй. И гӀумагӀ дӀатесира, вайн цхьа къегина гӀумагӀ ца вара иза? И гӀумагӀ. ДӀакхаьчча, оха цунах и ведарца хийцина кхин олу ведар а ийцира, и гӀумагӀ ду дӀакхаьчча. ХӀинца Ӏа-кх со, дуй хьуна, и бусалба стаг хилла и бохуш. Ца хилча, оццул къинхетам ца хир вацара иза, и гӀумагӀ цо дӀа а валлар а хаьа суна, дуй хьуна. Бусалбанаш нахана и оьшу дела, дуй. Иштта дуй хьуна, оцу балхаца дуй хьуна, хӀокху кертара арадехира тхо ша дерриге, и дӀо керта гулдира тхо, оцу Бокин берийн керта гулдира. Эцу меттехь дукха адам дара, эцу меттехь дуй. Ахь цӀера хьа а елла, дӀадаьхьна хӀума а цигахь царна дӀа ца дахьуьйтуш, тӀехула машинаш хоьхкуш дара, гӀар, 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 нехьа дуй. ТӀаккха чархаш, мархаш, ваннаш, баннаш, ерриге кӀударш-мударш, ерриге. ХӀетахь дуй хьуна, хӀокху чарх тӀе воьдуш, и хьийзош, дӀо тӀе воьдуш, и хьийзош дуй хьуна, айса чарх хьийзина дагадогӀу суна. Цкъа хьийза ма ца яйтара иза, цигахь ма луъу хьийзо яра. Со жима волу дела лелийна-кх аса, хӀинца дагадогӀу суна. Иштта тӀедогӀуш ло а долуш и болх бара. ТӀаккха хӀинца велла волу ваша и керахь бер дара и. ТӀаккха цунна кхехкийна котам чохь йолуш цхьа жима яй а, цхьа иштта цхьа чӀаьпа чайник а цунна кхехкийна хи малош йолу. И хьаэцнера тхан нанас, кхин куьг ца тоьхнера цхьана а хӀуманах. Эцу уьйтӀахь тӀаккха дуй хьуна, хӀара дӀаваьлла алара тӀаккха, массара а дӀаваьлла хӀара хӀинца дуй хьуна, кегийча дӀавахна веза, дӀаваьлла бер, бер ду керахь, бер ма дара. ТӀаккха иштта цхьа ши стаг вахийтахьара хӀара дӀаволла аьлча, ца вахийти, цхьана цхьаъ оцу кертара ара а ца валийти. Тхан нанас дехар дайти, ша цхьаъ яхийтахьара. И ша кехъялийтинехьара, цо кехъялийтинехьара, и эца дӀа а яхна, кӀаг а баьккхина, и лаьттах велла хьайогӀур йолуш яра, кхин адам божаршна цо, цара ара а ца бовлийти. И ара ца яйти цара оцу кех дуй хьуна. ТӀаккха и дӀаваьлла бохуш, керахь бер дакъа ду бохуш цунна лийна. ТӀаккха эцу машенаш яхкина, тӀе а ховшийна дара хьуна. ДӀадигира тхо гӀуртта, гӀо-гӀо-гӀо, даккха боьлхуш, схьабоьлхуш, схьабоьлхуш. ТӀаккха и ас юьстича ши чамда а дуй хьуна, тӀекхечийна тхан, уьш оцу шина чохь хӀума дара дуй хьуна, дохка а, тхо хьаладовла а хӀума дара дикка дуй хьуна. И шиъ тӀекхоьссина тхан девашас дуй хьуна. Иштта дуй хьуна, новкъа ваьлча, цунна чу са деана тӀаккха. ДӀавуллур волуш ма вара иза, ара яьлла, ша яхийтина дӀавуллур волуш вара иза, и хӀинца цӀахь бен ца велла иза. Иштта дуй хьуна, дӀадигира тхо цига Сибрех. ДӀадоьлхуш дуй хьуна, вагонаш чохь ду, иштта дуй хьуна, нараш яра кхин иштта, ши этаж шина яра цу чохь, бухахь, тӀехулахь, иштта адамаш дара. Оцу чохь боьлхуш, беккаш дуй хьуна, иштта и зударий, тӀаккха олуш там бацахь дуй хьуна, масана хуьлу вайн цӀанонан гӀуллакх хуьлу, кхин хуьлу, дӀасадахьа, схьадахьа, лаьтта божарий ду, вайна юкъахь долу гӀиллакхаш ду, иштта шаьш хӀун дийр ду, мичахь хӀун лелор ду ца хууш дуй хьуна лелаш, маьхьарий хьоькхуш зударий хилара, тӀаккха эццига вагон юккъе цхьа Ӏуьрг тенз даьккхина хаа, цунна Ӏуьрг даьккхина, эцу гонах шаршу а лоций, эццига тӀе хууш меттиг дуй хьуна, лелайора тӀаьххьара а дуй хьуна. Иштта и болх бора дуй, оцу кепара дуй хьуна, и чорпеш чу а луш, дӀадигира тхо доцца деш дуй хьуна. 17 дийнахь дигира тхо цига, дӀа Киргизе дигира тхо дӀа. ДӀакхаьчча цигахь шийла ю кхузахь санна. Дуьхьал яьккхина салаш ю, ворданаш ю, цхьацца ту боьжна, шишша ту боьжна, говр ворда хӀетахь машенаш ма яц. Разный колхозашка, разный ярташка дӀадуьгу дуй хьуна, тӀеховшош иштта дӀадуьгу. МаьӀ-маьӀне дӀасадигина адам цигара дуй хьуна. ДӀасадигча цхьаццанхьа чудаха меттигаш яц, цхьана общий дворешка, тхевнашка, тхов кӀело хилчахьана, эцу метте дӀанисло, дӀанисдалар и дара-кх дуй хьуна. Оцу кепара дуй хьуна лелийна тхо цхьаццанхьа тӀаккха дуй хьуна шу маьӀ-маьӀне дӀай нисдина, киргизаш болчу чу дуй хьуна. Церан цхьацца шу чоьнаш схьаяьхна нисдина тхо, дӀай нисдина. Ну, ша берриге иштта дика а ца нисбира, цхьаберш нисбелира цхьацца чу. Оцу кепара дуй хьуна и болх хилира тхуна. ТӀаккха цигахь йоккхуш, хан йоккхуш лелачу заман чохь даа мала хӀума дац, даьхнарг, дӀадаьхнарг дӀадаьлла. Оцу бухарнаш бац, даладелла а бацара, бакъдерг аьлча дуй хьуна. Уьш бацара, бац, даладелла тӀеман хан ма яра иза. Иштта яраш юуш, кхин юуш, ка детташ, схьадетташ дуй хьуна, иштта дуй хьуна, хенера девлла, ас айса лелийнарг дуьйцу-кх, сайна гинарг дуьйцу. ТӀаккха со жима волушехь, колхозан общий дворе складашка воьдура, со кӀацӀан деш киргизийн зударш хилара цигахь. И киргиз зуда хӀинца а ялсамане гӀур ю и, Дала мукъалахь. Цо цига ма ваханехь, цхьа буьртиг хилча хан тухур йолуш ма дара хӀетахь гӀуллакх дуй хьуна. Сиха сан полтон кисина юха чу дӀадода, и кӀа ду, цхьаъ шиъ кана чу кӀа а тухий, шех дӀагӀо алара соьга, кхетий, оцунна сатуьйсуш, цаьрга кӀацӀан деш цига воьдура со. И болх бора оцу киргиз зудчо. Цунах чорпа йора аьлча а ду, хи маж дора-кх и ахьа а, ата а оцу, и маж дора-кх, хӀума а дацара. Иштта дуй хьуна, и хан яьккхина оха цигахь дуй хьуна. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа эцу метте Киргизера тхо дӀадевлча, юха тхан гӀазкхий болчу метте даха тхо. Тхуна уллица 11 километр яра иза. Цига дахча, иштта и мацалла ю, яраш юуш лелаш ду тхо дуй. Сайн дагадогӀург ду ас дуьйцуш дерг. Тхан ненайиши сой буракашна асар даха, буракаш яра цигахь юьйш. ТӀаккха цигара делкъанна оха беш йийнера, наха ца йийнера цхьаболчуш дуй, беш елча ца йийнера, дӀагӀур, цӀа гӀур ду бохуш дуй. Кхана цӀа доьлху, кхана цӀа доьлху бохуш, цхьана хӀуманна куьг ца тохара наха. ТӀаккха цига дахана тхан ненайишас дуй хьуна, со ас бешахь Ӏа а ца велла, хьан доло меллаша цӀа гӀо элира соьга дуй хьуна. Дуьне хьийзаш ду суна, мацалла хьийзаш ду, дуьне барур маждал хьийзаш ду. ЦӀа вогӀу со тӀаккха. Аьшка некъа тӀехула хӀун цӀа ван дезаш ву со. 2-3 километр хьан ван деза сан, хӀинца-хӀинца охьавуьй бохуш. ТӀаккха иштта тхо долчу уллехьа а кхаьчна, цхьа свеклопункт яра, эццахь поезд соцуьйту, цунна тӀаьхьа тесна цхьа вагон хилара кхаллар дахьаш. Эцу свеклопунктехь болчу, аьшка некъа тӀехь балхах болчу, эццахь кхаллар охьаэцара цара. Эццахь охьадоьжна хир дара иза. Иштта хьалха дӀахьаьжча, кхаллар бухкуш вара суна дуй хьуна. Иштта яккхий хилара, хӀокхул яккхий хилара, хӀинца санна ца хилара иштта, яккхий хилара. ТӀаккха делахь сайн мацалла бӀаьрзавелла дуй хьуна, бӀаланаш хӀуьтту-кх суна, массо а хӀуманах хӀуьттуш, бӀаланаш хӀуьтту бохуш тӀекхаьчча, пепка ма ду и. Суна хила декхар доцуш ду, Дала ша охьадиллина-кх и ницкъ. ТӀаккха тӀекхаьчча, баьпка юхке хӀокхул йоккха ду. Хьаэца ца ваьхьа со тӀаккха. Со хьаэцна цхьамма еттар ю, вуьйр ву со, и керахь карийча а вуьйр вара со, дӀадаккха. ТӀай кӀел хьаьжжи со, уллехь яраш юккъе хьаьжжи, эрна аре ю, свеклопункт, нацӀар ма ю. Дека хьовзе хазар бен хӀумма а дац цигахь. Ша хиг хир аьлла, и баьпка юхке хьаийси ас тӀаккха. Хьаэцна, и тӀема кӀел а йоьллина, цӀа воьду со тӀаккха. Иштта кӀе юккъе хьо цхьа гӀашлой некъ бара тхан цӀеношка гуш долуш ду йо. ДӀа воьду со, оццул меца ву со воьдуш ду йо. Хьан мел хан ю цо? Оцу хенахь сан и иштта 10 шо хир ду-кх сан. ТӀаккха оццул меца ву со, даа хӀума дац, ярех ка а тухуш лелаш ву, цӀа кхочуш ву со. Оцу баьпках хьа а яьккхина, оццул меца волуш я хӀокху шина пӀелг юккъехь, сан цергаш юккъе хӀума ца дахара-кх. ХӀинца хӀокху сохьтана и собар соьга далур дацара. Айса и собар муха дира ца хаьа, оццул меца воьдуш ву хьуна со. Суна карийна а ю, соьгара дӀаяккха карор вара, и суна ахь хӀунда ду ала таг вацара сан, суна карийна дӀахьош бепиг дара-кх иза. Тхан нана а Ӏуьллуш, цомгуш ю, меттахь ю. Юха иштта тхешан нене дӀадилира аса, мичара даьлла хьуна, иштта хьуна аьлла ели ас дуй. Цо а ша меттахь йолуш хьай, меца а йолуш, меттахь йолуш хьай, цо а ца даьккхина, цунна аса а ца даьккхина, меца, мацалла леш лохкуш долуш хьай. Тхан ваша ненаша, и ненаша уьш цӀа баьхкича тӀаккха. Оццул хӀума а йоккхуш, цхьана кӀирнах йийна оха и баьпка буьллу. Кхетий? Оццул хӀума а йоккхуш, жим-жим хӀума а кхоллуш йийна оха. Иштта яраш юуш и болх бара дуй, хаза нехан санна дуй хьуна. ТӀаккха къаш хьегар и хаза нехан санна дара, оццул мацалла долуш хьай, колхозехь буракаш лелора, кхин а лелора, лелочу дуй хьуна. Со цигахь балха ваххал воцчу хенахь балха вахана со цигахь. Колхозе, вот тхан нана колхозе дӀа ца эцара, цомгуш йолуш, дуьхьал ца валийша, дӀа ца эцара, дӀа оьцуш верг. ТӀаккха и меттара гӀатта а йина, иштта айина дуьхьал йигира цара колхозе дӀа эцийта. ТӀаккха цуьнан меттана со балха лелира. Колхозе лелаш ма ву со. И терши дӀатоша ца луш дуй хьуна, уьш даккхий терши дара, даккхаш тамми хилар, и дуккха иштта ламе санна ира а хӀоттой. Шей, шей аьлча дӀахӀуттуш хилар цига и терши Ӏемина дуй. И дӀахӀоттар, и дукъарш дӀа а бу, важа маьӀиг хьале а, и дӀа а хӀуттий. ТӀаккха оцу кертара кхиллеш дӀакхоьхьуш, ара дӀакхоьхьуш, иштта юьттуш. Ну, ца девлла лелош гӀуллакхаш дара-кх уьш, общем, ца девлла лелош гӀуллакхаш дара-кх уьш. Оцу кепара хало а лелла, мацалла а лелла, нах бала а белира хаза нехан санна. Мезий, хӀинца аша аьлча бакъ моьттур дац и, хӀинца эцу метте суна гинарш ду-кх, суна-м хилла уьш, хӀо цӀоцкъамаш тӀехула мезий дара. ХӀокху коьрта тӀехь дара, куйна тӀехь, массо а меттехь мезий долуш меттиг яцара хьуна дуй. Цхьаверг охьахаьча, зингатийн туьйлиг юй, и зингатийн туьйлиг санна дуй хьуна, и охьахаьччу метте мезий дуьйлалора-кх. И аьлча бакъ моьттур дац, нуьраца дӀа а хьокхуш. Оцу кепара дуй хьуна мезий дина гӀарч а, мезаш а, мацалло гӀарч а дуй хьуна адам хӀаллакдира-кх. ТӀаккха и дӀаволла меттиг, со хӀетахь и нах белча дӀаволла ваха, со жима вара, тӀаккха и бухкуш, и каш даккхалуш, са даккхалуш, и велларг дуй хьуна, шен тӀера хӀуманаш елахь десар дӀахьарчош, дӀавуллуш, иштта цхьа болх лелийна оцу наха цигахь дуй хьуна. Иштта и халонаш йина-кх оха доссадийча дуй. Дера йина халонаш ма гина, Ӏаламат дуй хьуна. Иштта и дукха хӀума дан, суна гинарг дукха жима ву, со дӀасаваьккхина, суна хӀумма а ца гина. Вагонаш тӀехь девлла маьхьарий деттара, о, шу мичара ду бохуш. И улле хӀуьттуш, цхьа шалонаш ма хилира, и вовшашна улле хӀуьттуш дуй. Станце кхаьчна дуй хьуна. И рогӀ-рогӀ кхин ю ма моттара нахана дуй хьуна. О, шу мичара ду, хӀун динчара ду? О, шу мичара, хӀун динчара ду? Ах, ша дерг ду, тхуна дуьхьал хӀуттуш ерг. Йо, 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 цхьа шалон улле хӀуттуш хиллера, цу тӀера хиллера иза дуй хьуна. О, мичара ду аьлча, валарг тӀера ду алара. Тхан девашка кӀорда дира. Даларш ша дерг дала шу мичара ду бахьана. Гуттар дуьхьал улле хӀуттуш ма хиллера станце дӀакхаьчча. Тхуна нахана, тхуна аьлча нахана, кхин хӀутту моттара оцу улле. Иштта маьхьарий детташ. И базар лелийра оха дуй хьуна. И къахьегна-кх оцу доссадийча дуй. ТӀаккха ца леш хене а ваьлла, хӀинца хӀокху хенехь а ву. Цигара цӀа дахкар муха нисделира шу? Муха хиира шуна хиъчахьа, муха хийтира, самукъа даьлла? ТӀаккха цӀа дахкар, бакъдерг аьлча, цӀа доьлху бохуш цхьа а цхьа хӀума а ца дора. Хьан мел йогӀу, некъ тӀехь мел йогӀуш йолу поезд вай дӀадига йогӀу бохуш хилар. Вовшах кхетта, ши стаг вовшах кхетта, вай цӀа догӀуьйту бахий, хӀумма а дуй хезаш алар. Муьлхха ши дерг дуьхьал кхетта, вай цӀа догӀуьйту ца баха. Изза дара хабар дара, изза дара. ЦӀа догӀуьйту аьлла, разрешение яьккхича, о, вай, хазахеттера бохург дан дац, дукха хазахеттера нахана, Ӏаламат дон хазахеттера. И шайн дуй хьуна йолу хьал-бахамаш баш бан а бацара. И долуш дерг дуй хьуна, эцу Ӏад дисчий гӀайгӀа ца боху нахана, шаьш цӀа даьккхича. Оццул сатийсар дуй. ТӀаккха ламаз, марха дуй хьуна, дан ваьхьаш стаг ца хилла кхетахь, суна баш ца хаьара иза. Со-м жима волуш дуьйна а, тхан дас дуй хьуна, тӀом болуш, немцойн тӀом болуш дӀавахана вайна ву и. Цо ламаз Ӏамийна ламаз деш вара со, хӀинца и ламаз дитаза а ву, оццул жима волуш хӀетахь дуьйна схьа. ТӀаккха и ламаз дан нах буьтуш ца хиллера. ТӀаккха цӀахь цигахь сатийсар, ламаз, марха паргӀат деш дуй хьуна, зама яийта бохуш доӀанаш дора. Маьждиг дуй хьуна, молла кхойкхуш дуй хьуна, хезар дац те бохуш доӀанаш дора. Зуькар, мовлид доьшуш дуй хьуна, хезар дац те бохуш доӀанаш дора. ХӀокху цӀахь дуй хьуна, юха а Сибрех дахкар ма дара хӀокху цӀа даьхкича. ЦӀахь тӀаккха чу ваха меттиг яц, тӀе ваха меттиг яц, хӀусамаш яц, доьхна ду. Иштта дуй хьуна арахь хенаш йохуш, иштта чу буьту чохь хенаш йохуш, иштта цхьа хенаш ехира. ХӀинца баккхийнаш дӀабевлла ша берриге а, иштта кӀеза-мезиг бу, хӀинца хӀокху юккъехь дуй хьуна, со цхьаъ бен кхин вуй вай? Со хенара стаг вац хӀинца. ХӀокху юкъахь хьо цхьаъ ву, дехьа Чака а ву-кх. Кхин адам вац дуй хьуна. Иштта и хенаш яьхна, хӀокху хӀинца болчу дикачу балхе сатуьйсуш, хӀара дика болх боьхуш хӀокху хене-м девлла хӀетахь. ХӀинца кегийнаш, бакъдерг аьлча, хӀокху хӀуманна пусар хӀума дохийр ду цара, ца до, ас олу хӀокху кегийчу дуй хьуна. У, везан Дела, ма Дала дика дина шуна. Аша хӀинца шуна тӀедогӀучу рицкъанал, аша и оццул рицкъ тӀедалла, аша хьоьгуш къа дац, олу ас дуй хьуна. Оццул рицкъ тӀедогӀу шуна, цу Далла хастам бела шайна тӀедарна. Халла яа а хуьлуш, халла тӀеюха а хуьлуш. Хьадаьхкина-кх, кӀелбилла мотт боцуш, тӀеделла тӀетаса хӀума а йоцуш дуй хьуна, хенаш яьхна оха. Хала хенаш яьхна. Ша дерг гина уьш хӀинца дуй хьуна, дицделлачун дицделла, шайн хӀуманаш ца лелийна а бац цхьаболчу дуй хьуна.